ជម្រាបសួរអ្នកបាទអូប៉ាហើយអ្នកហ្វឹករឿងថ្មីឬជាថ្មីតួអង្គក៏ថ្មីទេខ្ញុំអ្នកសម្ដែងដល់ដែរថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកិត្តិយសណាស់លើកយករឿងមួយដែលមានចំណងជើងថាយល់ឡៃនៃប្រមចៃជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលរឿងហ្នឹងគឺមិនសូវសែតដូចជាចំណងជើងនោះទេអ្នកនាងមើលហើយតែពីរបីថ្ងៃហ្នឹងគឺបាត់សែតហើយយ៉ាងហើយកុំភ័យអីអ្នកដែលខ្លាចសែតហ្នឹងគឺអាចបន្តមកវីដេអូនេះបាន ហើយនៅក្នុងនេះគឺជាអារម្មណ៍អាចចូលមើលនៅក្នុង description ហើយតែអ្នកដំណងទៅពេលណាក៏បានតែនៅទីនោះអ្នកគ្នាអាចបង្កើតការណែនចែកគ្នាក៏បានឬក៏អ្នកណែនតខ្លួនក៏បានហើយសិននៅក្នុងតម្លៃមួយសមរម្យមែនតើអ្នកគ្នាអាចមើលនៅក្នុងរូបភាពដែលខ្ញុំដាក់ឲ្យមើលបានហើយអ្នកគ្នាអាចមើលរឿងអីក៏បានដែរដែលមាននៅលើ Netflix ដែលមករបស់ហេរីកូគឺស្អាតមែនតើស្លាប់តាំងពីគេនៅក្មេងឯណោះថ្ងៃសៅរ៍ឡើងយប់ថ្ងៃឈប់សម្រាកពួកគេទាំងបីនាក់ក៏បានណាត់គ្នាមកជុំគ្នាតែខុសសេគឺមកលឿនជាងគេហើយចាំពួកគេទាំងពីរនាក់ទៀតយូរមែនតើគឺមិនឃើញពួកគេមកនោះទេពេលនោះខុសសេក៏បានលើសម្លេងវីយូឡុងរបស់នារីគេលេងទៅខុសសេក៏បានដើរទៅតាមសម្លេងមួយនោះពេលដើរទៅដល់ក៏បានជួបជាមួយនឹងទូសេរបស់យើងដែលនាងកំពុងតែលេងជាមួយនឹងក្មេងៗប្រមាណអ្នកទៀតអេច្
ងចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងវ៉ាត់ថារីទៅវិញហើយនាងក៏បានហៅឈ្មោះតួប្រុសរបស់យើងខូសេផងដែរដែលនាងបានហៅឈ្មោះតួប្រុសរបស់យើងថា Friend A ខារីក៏បានហៅតួប្រុសរបស់យើងទៅមើលការប្រកួតរបស់នាងផងដែរនៅថ្ងៃនេះនាងត្រូវប្រកួតវគ្គជម្រុះដំបូងក្នុងការសម្ដែងរបស់នាងអេខូសេរបស់យើងវិញក៏នឹងចូលទៅដល់ឆាកភ្លាមគេក៏បាននឹកឃើញការពីគេនៅក្មេងនៅពេលនោះមិនដឹងជាមានរឿងអ្វីកើតឡើងទៅលើខូសេរបស់យើងនោះទេហើយនៅពេលដែលខូសេក៏ប៉ុន្តែដើរទៅរកអីរបស់គេដើម្បីអង្គុយយើងឃើញថាមានអ្នកមើលជាច្រើនបានស្គាល់ខូសេរបស់យើងពួកតែខូសេគឺជាមនុស្សដ៏ល្បីម្នាក់តែខ្ញុំនឹងប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលបន្តិចទៀតនេះអ្នកប្រកួតបានចេញមកសម្ដែងពីម្នាក់ទៅម្នាក់រហូតដល់វេនរបស់ទូស្រីគាត់ទៅដល់វេនរបស់ទូស្រីភ្លាមស្ងាត់ឲ្យជ្រងំតែម្ដងនឹងស្ងាត់ដូចមិនអញ្ចឹងនៃការសម្ដែងរបស់ទូស្រីរបៀបនៃការលេងរបស់ទូស្រីខុសពីអ្នកប្រកួតផ្សេងផ្សេងគឺរសជាតិផ្សេងតែម្ដងគណៈកម្មការនៅទីនោះគឺសរសើរមិនដាច់ពីមាត់អេមែនតែនមិនត្រឹមតែអ្នកទេសនាក៏ដូចជាគណៈកម្មការនោះទេសម្បិតតែខុសសៃរបស់យើងក៏ផ្លឹកជាមួយនឹងការសម្ដែងរបស់ទូស្រីផងដែរគឺថាទូស្រីរបស់យើងញញឹមស្អាតមែនតែនដែលធ្វើឲ្យខុសសៃរបស់យើងមកអង្គុយផ្លឹកតែម្នាក់ឯងនៅលើដំបូលសាលាគេតទៀតពេលនៅវត្តធ្រីក៏បានមកដល់ហើយគេក៏បានយកចិត្តមិត្តភ័ក្ដិរបស់គេផងដែរតែឯងក៏ប៉ុន្តែរួចស្រឡាញ់ស្រីណាម្នាក់មែនទេតែវាអាចជាខារ៉េរីនោះទេខុសសៃក៏បានបដិសេធតែម្ដងថាមិនអាចនោះទេហើយនៅមួយខារ៉េរីក៏មិនមែនស្រឡាញ់គេផងដែរគឺស្រឡាញ់វត្តធ្រីដូច្នេះវាមិនអាចទៅរួចនោះទេសម្រាប់គេទោះបីជាគេស្រឡាញ់ calorie ក៏ដោយតែ watery បានបដិកម្មខូសេវិញថាទៅរួចគឺមិនរួចគឺសម្រាប់ទៅលើមនុស្សស្រីនោះទេខូសេក៏បានអរគុណ watery សម្រាប់ដំបូងមានមួយនេះផងដែរហើយអ្នកគ្នាស្គាល់ watery នឹងអត់គឺជាមនុស្សយូដានៅក្នុងរឿងយូមីកូនឹងឯង
Chen Berian go and chop chimu in a carry the chai don. The carry nick upon the chojam watery, but near crab waterio. That watery in the tiny gate of work hand jang high game and mochum in a cosay no day. The carry go and jump cosay towards the natural note of wing. Carry on your cosay and yam a nickel like mui. Then the dinner come in pianos and rattling pong die. Come up in yak upon the lame piano, damn and say che. Carry and curry jang a bangle the black main and pain and tan. No, a boom in no good book guy like that. But I jump and got lay boys that day. Come in the little time in a chilly bab nick and some. Carry nâng ai tập bưng tua bơ rồi bỏ dưng lên lấy bộ kế đạp phong. Carry các bạn bật khâu xây đã không may cho đạp plane. Tại khâu xây các bạn bật xây bơ từ kế chụp lên plane dù hơi. Ok có mình chọn lấy việc tiệt phong đây. Tại carry các bạn nhớ không may mà đã sắm bơ từ lửa khâu xây. Ta lộ bơ chỉ đặt chân bị không may để không may chọn lại lộ lên mệt tê. Tại khâu xây các bạn thưa tam nó rồi bỏ không may nâng lấy bộ kế đạp. Khâu xây cái lấy bạn bơ mệt tê. Sắm bơ để carry đạp có chọn lực phong đây. Tại lấy bạn tại bàn tay khâu xây các bạn tập lại đây rồi bỏ kế cho. Hai nó bạn là dễ thang chăm sóc. Nâng ban dọc cái tao rồi bỏ kê rồi chân như khẳng cài bạch tư. Carrie có mà rất mặt tam phong đai nâng mà ngom khâu xây rồi bỏ dương tư cả lại mùi đầm bầy mới thằng ngay lên chỉ mùi khnia. Carrie có mà xưa tất cả khâu xây tha. Ta lúc bây giờ chọn chụp lên channel mình tỏ tiêu rồi hột mình tê. Khâu xây mà bạch tha. Hai đứa bây ban chỉ nhận đơn đơn đi ở bị khí nhóm. Sao tới Carrie có mà bắt tất cả khâu xây mình tha. Trong squad group giang bị lốt. Nên nay mình squad khâu xây à đi mà. Lô cứ chưa cầm bố nè lên channel mình nè. Chân nè group cả mình thi. Mình tha chân nè nè khăn nô xả lá riêng. Mình tha chân nè nè khăn nô bật tê rưu cầu bật tê nữ tê. Group clear cứ sát tới score low nâng inspired bị low. Style này cái lên play nó bảo low cứ copy kế. Mod chart hay nâng miền vị này trầm trớ. Ta nâng nà kế đem mình score low thăng low cứ chiếm nửa đó ở trăm nè. Xong mà để khách nhóm có yếu low thôi dạy ai đó rồi bỏ khách nhóm phong đáy. Ta hay là bây bán chỉ sốc low chụp lên piano bằng tỏ tiết. Khâu xây mà bảo tha. Khi chụp lên cái bộ tờ kế mà này lưu xong lên piano tiết tê. Tô bây chiếm lòng bê lên cái lưu cửa đói. Ta mình dùng nửa tê kê này chụp lưu xong lên piano khá nông lòng bê lên nâng. Khá rì các bạn mặt to này dạy bà lô mình ai còn lô tới từ lên đây bà sang chơi lên chỉ một đây mình còn lô lên chỉ một nơi chờ mò bà lên chỉ một chờ mò mình còn tiếc lô prame chơi là bỏ lô đồng bày lên tiếc hai niên các bạn prate cái anh khâu xây thá nghĩa là do khâu xây thôi chỉ nhận lên om rồi bỏ niếng đại ca bật cốt hai môn nâng kinh niên ban cho tới vẹn mình to hai hai nó vẹn mình to nâng cứ tới miên nhận lên piano phong đây đồng bày lên om chỉ một đường niên nâng bây đường niên lên vì dù long khâu xây các bạn prate sai phim tay mặt đón tay carry mình đáp ca prate sai rồi bỏ khâu xây nửa tê bữa tới niên ban sầm lại chợ hai carry các bạn do đưa nâng mà prate stu bực kí để thang là bên những ai thuê khâu xây từ lọt từ lên piano mà đòn tiền bằng hai bộ kê tâm pin của bạn đi cùng rôn đồng bày thuê bảo khâu xây đòi ta tới nay có miếng so plane từ tam khâu xây phong đai mình tháp lấy châu sơn la mình thang nên không tu được bỏ khâu xây cứ miếng tiền oh ngày mua là lừa làn cron carry của bạn xưa từ căn stupid kỳ phong đai ta nên cho chết khâu xây mình tê stupid kỳ bạn đã thang vì mình mới chỉ ở đòn bạn nửa tê nhưng mình là đòn thang nên chấp tục khâu xây cái gì bóng pro đó là mình đã bỏ niên từ bình tê hay stupid kỳ bạn bắt từ căn carry từ thang khâu xây cái bạn sẽ phải chết chụp lên piano mình tỏ tiết nó bây đây mà đai rồi bảo kê bản slap đây mà đai rồi bảo khâu xây cái chuyện này lên piano đó là bây mình nhận phòng đai stupid kê cái bản cho nên chúng nó chết tre rồi bảo niêng carry nên các bạn mặt to chi từ cái mình tiếp pet hay những con mình nhận phòng đai thắc carry nên tới mình tiếp pet đồng bây ở với hay những nghe mặt khăn thua pro rồi bảo dừa với khâu xây nên bên đây cái cặp bộ tình được khơi nằm mà rồi bảo kê đây mà rồi bảo kê cặp bộ tại bảo liền kê lên piano rồi tới tam play group play đang off tam mà đón đây mà rồi bảo kê strict là lơ kê mình té sớm mới được kê lên khâu xóm mũi của quan sát ai phòng đai top is tại mai hao sát từ bậc lang khâu xây các bạn cho sự phơi play đằng off mà ở bộ kê đằng bên nhà với hai đứa bạn bắt được can carry tha kê sông tô kê mình lại lên ba nửa tê nên bắt được carry rồi nhập xe chìm nổ kê cho anh được khả năng cam mà thi được cột với nhà được cột cho trang của bộ này sau này sẽ mặt được phía được bộ kê anh khâu xe này còn bộ được kê lên từ bộ sờ la thôi mình đăng bên nước carry các bạn mà được khâu xe đó là bộ sờ la tay mặt đó là bây sau bộ khâu xe từ lên chìm nổ niên hai niên các bạn xuống từ can khâu xe phong đai hai đứa bạn chỉ luôn mình tới chìm nổ nhóm khâu xe bạn bắt tha chìm khai từ carry các bạn như vậy lên tới chết khâu xe chỉ trang thay cả mặt phía tiết niên con là trong ngày tháng ngày đi kể tháng ngày để bị xem phần post xâm nhập chỉ vừa được bỏ niên tại bản nó hai niên các bạn xong bỏ khâu xây tới xâm đại chỉ mùi niên khâu xây được khơi bị cao vào co được bỏ khảo rí kể các bạn nhập cho lan mà bắt được cả niên thái kể được bỏ tới chỉ mùi niên tại kể mình được đồ khó tên tế bà sân chỉ mê rửa bảy cả lan khăn ông lòng bề bảo phong để thôi khảo rí nữa xảy chết mình tên bố kê bạn bắt nhập nhà đó tất cả các lại xâm đại biểu khai mình toàn bề bởi lìa ai stu bật kì chỉ mùi nằm vọt rí các bạn tìm con xâm đại được bố kê tập hồng đai khâu xây chỉ con tam plug mình đang mưa xâm lệnh play mình đã hai kê các bạn kết phong đai ta kê bất chỉ tập lập từ lên piano mà đòn tiền mình tê sau mấy đợt chơi đọc bê xong đây cả đói khâu xây cái nền tay tình tên nhà sọ play carry các bạn mà đòn là màn tiền dịch hơi chơi tại mà đòn hai niên bạn bắt được càng khâu xây thang mình mạch khó cho nên tê just do it còn không ai yên chan pê chẳng sao như không ai kê chỉ mười khnhiệt tại vườn nó
មករបស់កូសេនៅខាងលើក៏ចង់លឺកូសេលេងចម្រៀងនឹងផងដែរ។ក
ហើយគេបានចាប់ញាចូលទៅសួរសុខទុក្ខខារីដែលយកមិញគេសុំទោសដែលគេបានយាយអ្វីទៅកាន់នាងហើយគេបានដល់ចាញ់វិញ្ញាណទុកឲ្យនាងនៅតែម្នាក់ឯងខារីក៏បានឲ្យខោសេយកនាងទៅខាងលើព្រោះតែនាងមានកំពុងតែនាងមានរបួសត្រូវចូលមន្ទីរពេទ្យជាបន្ទាន់ទើបខោសេបានសម្ដែងតែម្នាក់ឯងតែប៉ុណ្ណោះដែលគ្មានអ្នកលេងវីយូឡុងនោះទេខោសេក៏បានលេងលើបអ៊ីសូរ៉ូដែលជាភ្លេងនិមិត្តរបស់គេតាំងតែលើគេស្ដាប់ហើយក៏ជាបទនិមិត្ត
tình niên cho nhằm ấy cho mình được khó xây nên lớp bạc giả cá đã lỏ môi. Nên tình nữ khó xây mà xa được hiếp bạc tựa cán khá rì thá. Kê xa lành khá rì, cứ kê xa lành khá rì ta mình dục lên đồng bầu ảnh nó. Tại kê mình hiếp xa được hiếp đây xa lành rồi bỏ kê tựa cán khá rì nửa tê. Bước tựa kê đây cho bạc thá, khá rì cứ xa lành bỏ tựa rì. Ai khá rì bởi nhiên bạn bạc tựa cán khó xây đi khá nha. Thá nên bạn xa lành bỏ tựa rì nửa tê. Nên đây nên xa lành bất bộ cót cứ chỉ khó xây. Khá rì nên cái chó ngập chó lan. Tại sao xa được hiếp bỏ niên cứ thương mình tên. Nó thật nên mình ai ngập chó được khổ này bạn nửa tê. Khá rì chạp đám dô nửa mà nửa dây tựa cán khó xây thá. Khá xong khách nè, khá xong khách sạc đây xa lập nè. Thá nên bạc tựa cán khó xây cục giang. Thá nên cứ mình ai đùa bán dô mà tỏ tiệt tê. Nên bây giờ chọn mơ ca sân này là bỏ khó xây để bỏ tỏ mà đỏ tiệt nè. Bỏ tỏ bây nâng khá rì nè cơ bán được chú chì mùa nửa đồ tơ. Để mơ ca sân là chất biển nạp chia ba rồi bỏ niên. Thá nên nâng sân là chất vẹt cát trong ngư rồi bỏ niên. Thá nhau mặt đơn thật chư xây nửa tê. Bộ tờ rưa nâng cử ẩn bán bạp. Tại con này đơn thà ta phía rồi để chỗ chơi không cao vẹt cát rồi bỏ niên nâng cứ tách mình tên. Tại đây cơ rộp tật tam ca sân là chất rồi bỏ niên trong ngư. Đồ tơ cơ bán sân là chất thà nằm vẹt cát chủ niên. Hát thang ngay vẹt cát rồi bỏ khá rì nâng cứ chọn thang ngay để khâu xây tới sân đánh đẹp hông. Khâu xây chạp đám lên cao vẹt cát rồi bỏ khá rì cứ chạp đám vẹt cát phong đây. Lên mình đá ở khâu xây bán sân mạch khánh khá rì cầm bông tình lê chùm mùi kê nơi lưu chát để mùi chùm mùi khá nha. Khánh khá rì mơ mô kê, khánh khá rì như nhầm đá kê. Tại mà dù nụ tê, rút riêng rồi bỏ khá rì cơ bán đồn lý bà tư. Hát ca sân này rồi bỏ khâu xây cơ bán chiên châu đồ tiên mình cho phong đây. Bật tỏ bình năng khâu xây cái mình bán khánh khá rì dù nụ tê. Bán khánh tên tay sân bọt khá rì mà sau là kê tay bởi nó. Nên khá rì cao vẹt cát rồi bỏ niên cứ mình bán trộn chơi mình đào như sạp bạc bóng chỉ quên. Nên khá sân bọt trong khói rồi bỏ khá rì mà càng khâu xây nên bán thật xây thang. Khâu xây lúc cái gì ai đó nên khá nông bẹt đô rồi bỏ khí ông tăng bị khuế khói. Nên bây giờ khá sân bọt trong khói rồi bỏ lộ lửa tìm mùi. Khá sân bọt trong khói rồi bỏ lửa tìm mùi. Khá sân bọt trong khói rồi bỏ lửa tìm mùi. Chúng tôi chạp đám lên vì dù lông trang tập bình bề nằm mốc. Tại chúng tôi có tựa bán nằm nằm mùi được khẩu trật phong đá. Các bố tên lộ bán chụp lên sản nâu. Lộ cứ chiếm được đọc rõ ná. Đàn phá lưu ơn là lửa kê hói bây giờ chụp lên mẹp ni. Tại tôi bây giờ lộ chụp lên sản nâu. Còn đó gặp chúng tôi đã kết bị lộ rõ hốt được chúng tôi thông. Hoặc chúng tôi chạp áo mình tên. Cô lực chúng tôi đang thác. Chúng tôi có tựa riêng sản lại cho mùi lộ được khả niên. Tại vì cô riêng hô bê phong đá xâm rạp chúng tôi đang thác. Nhận nhộp trong ban đầu bạn ta trên bắt đầu quên chuyện mình đang cần thét lên trong chập ra một hát lên dù long lần với hai đời ban châu từ chật lô trong mang của họ này cực liệt thác trong chương trình watery mình đầu tiên đi trong một cuộc sống tôi từ cả watery phòng này hai mình tên là watery nội tế xong bên đất tu bờ kia của trong tới sống tôi nhiều phòng này đây trong ban lên lô bình niên hai anh thơ ai mình đâu để niên sơn lãnh khẩu chân được bình đi Kari các bạn mình tỏ tiết thang. Trong tay này nó khơi bếp liên đàn lõi cho mình đừng lỗ. Đôi chìa bếp đầy dưỡng đa lê cho mình khăn nha. Lốt tất cho mình đừng khăn nha. Nên chân này khá sát cho mình đừng khăn nha. Hai đàn tất sẽ là nó bê dốt cho mình đừng khăn nha. Hai dưới trong cao dưỡng miếng sừng nổ mùi từ càng lốt. Ta khá mãi luôn nơi khăn nông bản đô rồi bỏ lỗ bản tế. Hai ta lốt đừng chọn chăm khá sông. Đó đừng chọn chăm lốt đầy được tế. Ta lốt đừng lực chọn được tế. Ta lốt hiện sau này giả được tế. Sau khâm thang sau bật mũi ni đừng đo đai lô từ chỗ khó xê. Khó xê vào dưỡng ác vào bị khá lý trong cái hói sọ tất bất nê bình nâng tên mà đô. Bên nước tư bực kỳ chứ mùi nâng vô thật rì của bạn trong một đó là mấy mình lọc ca chư chép được bỏ khó xê. Bước đầu bước kỳ dụ cho bạn nạp bia đó là bỏ khó xê nơi bình ni. Khó xê của bạn sẽ lắng mơ từ càng đam xa gà ra nơi khơi từ đó khá lý. Hãy nơi trong mình chọn nơi rương được bỏ dương dương của bạn lưu xin lấy được bỏ khá lý mà say xua từ càng khó xê tha. Ta chỉ vô được bỏ lô bố bênh từ đòi bỏ cứ biết khá là phương mình tên nơi bây giờ mình lô khó xê. Xe đặt nè ok. Nâng ấy vừa xe nhưng mặt đằng tế. Nhưng xe đấy nâng. Nâng ấy nhưng mình đập bần nâng tên. Nâng ốc có nèo khá nên để tay tại con trôn nhóm rồi hồn mô. Hãy nhìn được chiếc giếm vô rương lò lò mưa tiết test này. Nhưng phía thấp mây mình chạy chung nèo khá nên được khá nôn trên nồi mùi ni. Sẽ khá mình nèo khá nên được chạm mơ rương rồi bọc cho mình tốt tiết. Hai ốc có nèo khá nên chạy mình tên. Hai nèo khá nên mình cầm nịch ấy ai cầm mơ nâng khang khẩu man. Phủ nhóm an cầm mơ đừng ốc khoản đầy nhóm mặt bàn để play đê ra từ tràn bê. Hai nèo mùi tiết từ nhóm mặt sơ miên bê từ nể tê. Tại nhóm được chú liên trên vịt ổn lươn. Hai miên bê liên hộp khó văn nhóm được chơi thì ạ bẹt đô người nèo khá nên mùi mẹ mùi nèo khá nông cầm mơ nâng. Hai mình tha từ nèo bánh lôi tê xong bầy nèo cầm mơ nâng cầu nhóm sẵn lành dừng kê phong đai. Chịu bật xe nèo like cầu sẵn lành dừng kênh. Nâng ai ốc con nèo khá nèo nó tiết hay. Trong cao nâng chinh bộ nhạc nèo sốt sử bái xin nào lo dù quên xin rộng càng sát. Ai tên nèo mà nàng dô ta dù sốt khá bật lẹo của mấy click lại ok. Bye bye. Explosion.